Amigos nuestros, bienvenidos. A un saludo muy especialmente de la guapísima quinceañera. Ahora para la festejada de esta noche, a la guapísima quinceañera, para Erika Pérez Cuatla. Ah, sí, por aquí les da indicaciones, claro que por favor se den cita a todos los padrinos porque ya se va a realizar el brindis, claro que sí, amigos nuestros. Es así como están indicaciones por aquí, los señores de la casa, toda la familia Pérez, toda la familia Cuatla. Botudo, apretando así, calado así, bien cabrón, mi compadre. Así que amigos, nos seguimos adelante, continuamos con la música, vámonos bailando y gozando porque si no, vienen los 15 años y nadie va a bailar, así que vamos a bailar amigos nuestros, a bailar, dice.